Dako. Dako. Ano eh? Dako na po to. Limango yun. Napakalaki. Limango. Hindi malaban. Malaban niya. Wala na. Dekat ka. Ay, napakalaki. Ayun, napakalaki. Ayun. Marami dito, Ki. Lagay ko sila kayan, Ki. Napakalaki na ito. Halos hindi ko kasi, Ki. Wala sila. Diyan o. Meron dyan sa mga butas-butas. Meron naman. Bato lang yan. Ayun. Ano yan? Ayan. Lumabas. Ayun. Lumabas mga idol. Ayun o. Lumalaban o. Ayun o. Ayun o. Oh. Ayun o. Ayun o. Oho. Kadako napakalaki. Uy! Tindahan ka. Yung mata lang. Grabe yung mata lang yung pinapakita. Uy! Malaban talaga. Uy! Na! Grabe. Agresibo mga idol. Napakalaking tuki. Yun o. Napakalaki. Ano? Lumalaban talaga. Yan. Ayun. Gustong tumalon? Yan o. Nakyat na o. Napakalaki. Ayun. Napakalaki pang ito. Yun na. Yan. Magkatalunan ka. Mabit. Napakalaking tuki. Yan, uli na. Ayan na. Uli na. Ayun. Napakalaki mga idol. Uli. Ayan o. Dalawa na. Italik ko na to, Ki. Tari mo yan. Maghanap mo na ito. Atensyonahan. Tulungan kita. Talik mo na natin itong may-may, Ki. Eh. Hanap mo na kung talik, Ki. Madali.